pouezañ ken war e zivesker. Kouezhañ a reas a-ziwar he zal. E-kreiz an noz e tihunas Tong ha gwelout a reas ar c'horf-eskern tamolodet war al leur-zi. Derc'hel a reas war e alan en ur dostaat dioutañ ha gwelet a reas edo o krenañ gant ar riv. Ar riv 'peus ? a c'houlennas dezhañ a vouezh izel. Hejañ a reas e benn. Sellet a rae ouzh ar besketer bihan heñvel ma seller ouzh ur mignon. Kemer va fallenn, eme Tong. C'hwezhañ a reas an tan ha tamm-ha-tamm e save ar c'horr el lochenn. Dalc'hmat e krene ar c'horf-eskern. Keuneud a lakaas c'hoazh ha flammañ uheloc'h a reas an tan. Ha naon 'peus ? a c'houlennas Tong digantañ. Hejañ e benn a reas ar c'horf-eskern en-dro. Ne zaleas ket Tong da vont da gerc'hat an holl besked en doa lakaet a-gostez hag aozañ a reas ur fritadenn vrav ganto. A-vec'h tremenet ar pesked war an tan ma kroge ar c'horf-eskern ganto ha da lonkañ anezho. Debriñ a reas unan ha daou ha tri. Tost echu hein. Astenn a reas e zorn adarre. E skrignerez-dant a roe d'ar pesketer bihan da gompren e felle dezhañ kaout un dra bennak all. Dont a reas e penn-tong e chome ur volennad soubenn gantañ c'hoazh. Degas a reas anezhi d'ar c'horf-eskern ha kerkent e risas pep tra. A-vec'h echu e soubenn gantañ ma teuas e zremm da cheñch liv. Ta-ta-ta. En-dro, hop, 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 daou 'm eus lakaet ? Digarezit. Degas a reas anezhi d'ar c'horf-eskern ha kerkent e risas pep tra, met an dra em eus lavaret. Neuze, setu. Pebezh micher. En-dro d'ar volenn e teuas war-wel un dorn, ha war-lerc'h unan all. Daou droad a zeue er-maez a-ziwar traoñ ar pallenn. Ar c'horf-eskern a heje-diheje kement ha ken kaer ma krogas da grenañ penn-kil-ha-troad. Firbouchal a rae ar pallenn dre al lochenn. En e zaou zorn e strakas, e dreid a skoas war al leur ken a lakaas ar mogerioù bambouz da grenañ. Kement-mañ a baouezas trumm. Setu aes eus moaien ober trouz a bep seurt, setu da bep hini da welet. Ar pallenn a gouezhas d'an traoñ en ur zispakañ e-lec'h ar c'horf-eskern, ur gwaz war e zilhad pesketer. Hollvrudet e oan pa oan martolod, a gontas ar gwaz. Treuzet 'm eus morioù ha meurvorioù hag ur gouelier dre lien betek an devezh ma teuas va bag d'ar strad e-pad un taol-amzer heñvel ouzh hini hiziv. Ha bugale 'poa ? a c'houlennas Tong digantañ. Ur mab am boa, a oad ganit. Re yaouank e oa evit dont da veajiñ asambles ganin. Antronoz, kerkent hag an deiz, e fardjont ur roued vras hag e stagjont ur gouel ouzh bag vihan Tong. Pase kaer eo an amzer, eme ar gwaz, kas a ran ac'hanout e-lec'h ma vo graet un taol-pesked. Goude ur pennadig ec'h errujont dirak kanol an tornaod ruz. Morse n'en deus tamm kredet e dreuziñ e-unan. Fustañ a reas ar vag dre lien dre un tremen enk ha teñval. En em gavout a rejont e-lec'h ma rae ar c'herreg evel un oufig, diroufenn ha didrouz ar mor. Ha prest out ? a c'houlennas ar gwaz da Dong. Neuze e taoljont ar roued vras. Pa'z ajont anezhi e oa leun a besked a bep seurt liv o fistilhañ enni. Biskoazh n'em eus paket kement-all en va holl vuhez a estlammas Tong. Ha dont a rimp en-dro ? Hag e rimp, eme ar gwaz, ha diskouez a rin dit c'hoazh leun a lec'hioù all. Chom a rin bepred en da gichen. Ober a rin war da dro, asambles e tizoloimp holl sekredoù ar mor. Ha setu, daou dezhe. Trugarez. Un tammig hir marteze. Pet eur eo, Hervé? Hein? 20 minutes c'hoazh? Ouais, ok. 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 Ya, mont a ra. Oui, oui, mais justement, evit gouzout peger. Te, te, te. Choujen mémoire. Seniñ un ton ivez. Ok. Scottish. Scottish.